Tiada yang bisa kulihat selain hanya namamu, ya Allah. Esok ataukah nanti, ampuni semua salahku, lindungi aku dari segala fitnah. Kau tempatku meminta, kau beriku bahagia, jadikan aku selamanya hamba-Mu yang selalu bertakwa. Ampuniku ya Allah, yang sering melupakan-Mu, saat Kau limpahkan karunia-Mu dalam suni aku bersujud. Esok ataukah nanti, ampuni semua salahku, lindungi aku dari segala fitnah. Kau tempatku meminta, Kau beriku bahagia, jadikan aku selamanya hamba-Mu yang selalu bertakwa. Ampuniku ya Allah, yang sering melupakan-Mu, saat Kau limpahkan karunia-Mu dalam sunyi aku bersujud. Kau tempatku meminta, Kau beriku bahagia, jadikan aku selamanya hamba-Mu yang selalu bertakwa. Ampuniku ya Allah, yang sering melupakan-Mu, saat Kau limpahkan karunia-Mu dalam sunyi aku bersujud padamu. Ku menatap dalam kelam, tiada yang bisa kulihat selain hanya namamu, ya Allah. Esok ataukah nanti, ampuni semua salahku, lindungi aku dari segala fitnah. Kau tempatku meminta, Kau beriku bahagia, jadikan aku selamanya hamba-Mu yang selalu bertakwa. Ampuniku ya Allah, yang sering melupakan-Mu, saat Kau limpahkan karunia-Mu dalam sunyi aku bersujud. Esok ataukah nanti,
segala fitnah. Kau tempatku meminta, kau beriku bahagia, jadikan aku selamanya hamba-Mu yang selalu bertakwa. Ampuniku ya Allah, yang sering melupakan-Mu, saat Kau limpahkan karunia-Mu dalam sunyi aku bersujud. Kau tempatku meminta, Kau beriku bahagia, jadikan aku selamanya hamba-Mu yang selalu bertakwa. Ampuniku ya Allah, yang sering melupakan-Mu, saat Kau limpahkan karunia-Mu dalam sunyi aku bersujud padamu. Ku menatap dalam kelam, tiada yang bisa kulihat selain hanya nama-Mu ya Allah. Esok ataukah nanti, ampuni semua salahku, lindungi aku dari segala fitnah. Kau tempatku meminta, Kau beriku bahagia, jadikan aku selamanya hamba-Mu yang selalu bertakwa. Ampuniku ya Allah, yang sering melupakan-Mu, saat Kau limpahkan karunia-Mu dalam sunyi aku bersujud. Esok ataukah nanti, ampuni semua salahku, lindungi aku dari segala fitnah. Kau tempatku meminta, Kau beriku bahagia, jadikan aku selamanya hamba-Mu yang selalu bertakwa. Ampuniku ya Allah, yang sering melupakan-Mu, saat Kau limpahkan karunia-Mu dalam sunyi aku bersujud. Kau tempatku meminta, Kau beriku bahagia, jadikan aku selamanya hamba-Mu yang selalu bertakwa. Ampuniku ya Allah, yang sering melupakan-Mu, saat Kau limpahkan karunia-Mu dalam sunyi aku bersujud padamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabat semua?
So dari mana semua datang ni? Assalamualaikum semua, apa khabar? Lama tak jumpa dekat seminggu saya rasa. So where are you calling from? Suka tak lagu tadi tu? It's one of my favourite song tadi. From Afghan, tak silap saya. It's an old song. Saya ingat lagi lagu ni saya dengar masa saya mula-mula memeluk Islam dulu. Very meaningful song kan, pada muka bersujud. So apa khabar kawan-kawan Instagram? Johor Bahru jelas, Alhamdulillah. Bangi. Okay, sebelum kita mulakan, apa kata kita baca Al-Fatihah dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. I think my aircon is not working. Tengah panas. Alhamdulillah. Okay, dari Shah Alam, Nur Azizan Muhammad. Okay. Yes, me too. It's my favorite song. Rohani Azbi. Yes, it's a very mellow kan? Masya Allah. Okay, so how is everyone doing? Siapa kali pertama dengar saya punya talk and siapa kawan-kawan yang pernah dengar sebelum ni? You may just give me 1 thumbs up for the first time and 3 thumbs up for the friends yang dah pernah join sebelum ni lah. Suara hilang ya? Dengar tak kawan-kawan semua? Oh, Alhamdulillah. Okay. Oh, first time, banyak juga first timers. Okay, Azwin dah pernah. Okay, Alhamdulillah. Okay. Syarah bergabung first time Okay, good. Nampaknya banyak kawan-kawan kita yang ada yang baru dan ada yang dah pernah dengar sebelum ni, Alhamdulillah. Sebab apa saya tanya soalan ni? Because some of the concept yang saya nak share ni ialah berkenaan dengan topik-topik yang pernah kita bincang sebelum ni. Dan actually topik yang saya nak bincang pada hari ni pun atas permintaan some of our friends lah yang pernah DM saya yang baru nak melangkau ke alam pekerjaan, dan some of them, for example, suri rumah, nak tahu bagaimana nak jadi lebih efektif. Today, saya akan lebih bercerita tentang sifat-sifat dulu. Apakah sifat-sifat yang saya dapat rasa daripada orang-orang yang saya kenal, daripada pengalaman bekerja di syarikat multinationals dan juga daripada pengalaman merantau kan. Kita bila merantau luas pengetahuan kan. Jadi these are some of the sifat-sifat yang saya observe, pemantauan saya daripada pengalaman saya bekerja dan juga bekerja dengan orang-orang yang hebat, jauh-jauh hebat dan sebagainya lah. Therefore, saya telah capture beberapa sifat-sifat yang sangat saya suka ingin cerita pada hari ini. InsyaAllah dia memberi manfaat pada you all semua, especially adik-adik kita yang masih lagi di bangku sekolah dan some of you that going to be graduating soon, and some of you yang wondering macam adakah peluang pekerjaan dan sebagainya, you know. So those are the things that a lot of friends have asked me, and as I said, hari ini saya nak start simple sahaja dengan konsep dulu. Okay, boleh kawan-kawan semua ya? Alright, today we have one sahabat lelaki, Anwar Ibrahim. InsyaAllah. Please share to all of your friends, especially sahabat-sahabat lelaki kita, our brothers. Saya nampak most of us kat sini lah, the sisters. Masya Allah, all of you cintakan ilmu ya, subhanallah.
Semoga sentiasa diberikan hidayah dan taufik untuk mendapatkan ilmu dan kita memberi kebaikan kepada semua sahabat-sahabat kita, keluarga kita dan sebagainya. Ya. Saidah, saya suka Almost Cry tadi. Yes, it's a very nice song Saidah kan? Masya Allah. Okay, the aircon is getting better. Okay, so let me share bagaimana how do I expose to all this. Saya sangat bersyukur saya diberi peluang untuk start my journey alam pekerjaan di semasa saya berada di universiti, as most of us go through this kan, where kita akan membuat practical training kan. Dan saya sangat bersyukur sebab saya membuat practical training di one of the multinational jugalah. Jadi saya mempunyai mentor dan daripada sana saya juga mengambil peluang untuk merantau anytime I have opportunity to do so. Jadi bila masa saya merantau ke negara orang dan saya melihat perbezaan dan saya cuba cari perkara yang boleh memaafkan saya bila saya balik lah. Dan some of these characters also sangat obvious bila kita bekerja dengan orang-orang yang hebat-hebat ya. So few things that I observe, especially kepada sahabat-sahabat kita yang baru graduate, a lot of times kita akan rasa lost bila kita ke alam pekerjaan kan. It's very common. You feel lost and you do not know how to do certain things sebab people are going very fast. And ada kalanya kita terpaksa mengejar, ada kalanya kita kena marah, ada kalanya kita lost lah dan kurang motivasi dan sebagainya. Jadi dalam pengalaman saya dalam I think close to 20 years now di alam pekerjaan, I try to expose this to most of my staff lah. Saya cuba exposekan staff-staff saya sebanyak yang mungkin daripada mana mereka datang ke alam pekerjaan dengan zero experience So kepada kawan-kawan kita yang baru graduate, try to capture this sifat-sifat ni supaya you all dah cuba nak praktiskan dalam kehidupan seharian ya. Okay, so why is it important? Why is it important to be effective? Siapa nak jawab kat sini? Why is it important to be effective? Okay. Sebab everyone have 24 hours kan. Setiap kita mempunyai 24 jam sahaja sehari. Dan keberkatan waktu ni sangat penting untuk kita maksimalkan supaya kita berjaya dunia dan juga akhirat. Dan untuk berjaya dunia dan akhirat ni kita kena jelas. Kita kena jelas ke mana kita nak pergi, bagaimana kita nak pergi, apakah yang kita harus lakukan sekiranya berlaku halangan-halangan dan sebagainya. Untuk mengharmonikan suasana, Masya Allah. Nur Suryanti Rafi menjawab, untuk mengharmonikan suasana. Konteks efektif ni ialah bagaimanakah untuk kita memaksimalkan kewujudan kita di bumi Allah ni untuk memberi manfaat yang semaksimal boleh. Okay, bagaimanakah kita ingin menggunakan satu kehidupan yang Allah beri ni untuk kita maksimiskan dengan memberi manfaat kepada semua orang, termasuk diri kita sendirilah. So being effective ni dengan 24 jam yang kita ada, bagaimanakah kita nak membuat banyak perkara dan dia memberi manfaat kepada kita dan juga orang-orang lain. Itulah bagi saya konsep efektif. Dan bila mana saya melihat some of the mentors that I work with, role modeling yang saya ada, saya mendapat ataupun saya dah boleh merumuskan dengan beberapa sifat yang saya kenal pasti. So one of it is being capable, mempunyai kebolehan yang sangat baik. Dan saya rasa benda ni sangat common sense lah kan. Ya, sangat common sense yang mana semua orang tahu, semua orang nak menjadi orang yang terbaik, ingin mempunyai kebolehan yang baik. Tapi the question is how to do that, betul tak? How to be capable, right? So inilah yang saya nak saling kaitkan dengan some of the topic yang kita pernah belajar dahulu. It's very important to recognize this, ataupun sangat penting untuk kita kenal pasti kita kat level mana dalam satu
sesuatu perkara, tak kisah sama ada pekerjaan, benda-benda yang kita minat, pendidikan, anything, your role sebagai ayah ke, suami ke, anak ke, you want to maximize your kebolehan, which is you want to be highly capable, highly capable, supaya kita dapat memanfaatkan sesiapa sahaja termasuk diri kita. Jadi you need to first understand level kita kat mana, dari in terms of your 4 level of learnings tu, kita berada kat mana. Kan kita dah pernah sentuh topik level of learnings tu, dia ada 4 step kan. Kita dah kata kita nak bergerak daripada step 1 ke step ke-4. Apakah step pertama? Siapa yang ingat learnings level? Siapa yang ingat, sahabat-sahabat? Ada 4 perkara. So pertama ialah unconscious incompetent, tak sedar langsung yang tak tahu apa-apa. Kedua, conscious competent, dan mula sedar bahawa ada sesuatu perkara yang kita tak tahu dalam satu topik. Ketiga, conscious competent, dan mula mahir tetapi dalam keadaan yang sangat sedar. Dan keempat ialah unconscious competent. Of course, kalau kita nak menjadi orang yang sangat capable, kita ingin ke arah unconscious competent. Jadi, untuk sahabat-sahabat kita yang first time dengar benda ni, don't worry, insyaAllah saya akan sentiasa mention about the same thing. Jadi, how do we become unconscious competent tu? Bagaimana kita menjadi orang yang sangat competent, sangat serba boleh, dalam keadaan kita automatic. Unconscious tu kita dah ingrain, dia jadi automatic. Jadi saya lihat, bila saya melihat orang-orang yang berjaya ataupun orang yang sangat efektif dengan 24 jam tu, mereka inilah orang yang sangat mempunyai kebolehan yang menakjubkan. Jadi setiap kita yang mendengar ni, you need to identify apa yang you nak masterikan ataupun apakah yang you nak jadi expert. Dia tak kisah nak jadi seorang guru yang hebat, nak jadi seorang ibu yang hebat, seorang ayah yang hebat, anak yang hebat, mempunyai kehebatan dalam bisnes contohnya, nak menjadi seorang doktor yang sangat hebat. Dia harus mempunyai kemampuan untuk melihat in which level you are right now in terms of your competency. So bila kita dah sedar benda ni, then it is easier to mengambil langkah-langkah seterusnya bagaimana nak mencapai unconscious competent. So first thing first, write down apa yang you all nak jadi, apa yang you all nak buat, ke mana you all nak pergi. Okay, then you buat satu plan tindakan yang mana untuk kita bergerak level 3 ke level 4, dia memerlukan pendedahan yang sangat luas, which mean you have to continue to do. Dan ada kalanya you akan jatuh, ada kalanya you akan naik. That is very normal in learning stages. Sehinggalah kita menjadi expert dalam perkara tersebut lah, which is unconscious competent. That is what we aim for lah. Itu yang kita ingin capai. Kawan-kawan, sahabat-sahabat bagi feedback kalau faham ya. Kalau tak faham pun please let me know. So that is easier for me to rewind balik lah. Okay, so if you see anyone yang you all rasa berjaya atau sangat produktif, yang mana mungkin dia seorang ibu like most of you, dan juga merupakan seorang pekerja, seorang isteri, but at the same time dia berjaya dalam setiap sudut ini. Kenapa dia berjaya dalam setiap sudut ni? Dia pandai memaksimalkan 24 jam yang dia ada. Okay, jadi itulah sifat pertama, iaitu capability-nya sangat tinggi disebabkan oleh kemampuannya yang sangat tinggi ataupun kompetensinya yang sangat tinggi, kompetensinya daripada conscious level kepada unconscious level. Jadi untuk kita sampai ke unconscious level ni, there's a lot of repetitions. There's a lot of repetitions kepada staff-staff saya contohnya. Mereka akan diberi banyak exposure, banyak training, banyak peluang untuk melakukan projek-projek baru yang mana dia mungkin susah, dia mungkin mencabar pada kali pertama, dan mereka diberi waktu yang sangat singkat untuk melakukan sesuatu perkara itu, disebabkan kita nak increasekan dia orang punya kompetensi dengan satu jangka masa yang pendek. Jadi kepada sahabat-sahabat kita yang kat luar ni, untuk kita nak menjadi efektif,
kita harus melakukan perkara yang kita ingin itu dengan ulangnya, walaupun ada kalanya kita jatuh, gagal dan sebagainya. Okey, ada sahabat kita kata tak faham, ya. Okey, let me repeat again. Untuk menjadi orang yang sangat capable, kita kena kenal pasti kita kat level mana dari segi kemampuan kita dahulu. Ada kawan kita mungkin kat level pertama, ada yang mungkin di level kedua, ketiga dan keempat. Level apa yang kita nak ialah level ketiga dan keempat. Ketiga dan keempat ialah, satu, level ketiga ialah dia dah pandai dan sedar yang dia pandai, tapi level keempat ini ialah dia dah buat sesuatu perkara tanpa sedar. Maksudnya dia automatik, dia sangat hebat. So, bila dia dah kat level macam tu, senang untuk dia mengambil subjek baru ataupun mengambil new assignment ke, mengambil tugasan baru ke, mengambil role baru ke, mengambil projek baru ke, ingin belajar benda baru ke. So that is what I'm trying to say. Capability, capable, nak jadi highly capable. That is sifat pertama. Sifat pertama untuk kita menjadi orang yang efektif. Ya. Okay, tak faham, sabar dahulu. I think insyaAllah as we progress, you will understand better. Okay. Alright, jadi untuk yang sifat kedua ni ialah penting untuk mempunyai kesedaran, self-awareness yang tinggi. Selama 11 hari, 12 hari kita live, kita banyak bercakap tentang self-awareness kita kan. Self-awareness kita yang mana kita kenal siapa kita, apakah belief system kita, thoughts apakah yang mencemarkan kita, thoughts manakah yang menjadi lalang kepada kita dan bukannya bunga. Semua kita kena identify supaya kita tahu kenapa kita bertindak sedemikian, kenapa kita tidak bertindak secara A, kenapa kita bertindak secara B, yang mana B ni membawa kita ke jalan yang tidak memberi manfaat. So self-awareness is very important, and from my coaching, insyaAllah Puan Rosita, saya akan bercakap bahasa Melayu, minta maaf some of it become natural kepada saya untuk cakap bahasa Inggeris, jadi saya akan translate sebanyak yang mungkin. Yang Azila, thank you very much. I think you dah summarizekan. Jadi kepada sahabat-sahabat kita, kalau ada soalan, please come back to my page sebab saya cuma ada satu access saja sekarang. I can read, saya boleh baca soalan-soalan kalian, and then insyaAllah saya akan explain lah ya. Okay, jadi self-awareness ni sangat penting. Apa yang kita mahir, apa yang kita tak mahir, kenapa kita tak mahir, apa yang membuatkan kita suka, apa yang membuatkan kita tak suka, kenapa kita gagal, kenapa kita mempunyai perasaan benci, marah dan sebagainya, kita kena sedar. Dan selama 12 hari yang pertama kita live, Abang Adam banyak cerita tentang self-awareness. Betul tak sahabat-sahabat semua? Banyak sangat, sehingga most of you pun dah banyak membuat love letter, kan? Sangat menakjubkan love letter tersebut. Sangat menakjubkan love letter tersebut, yang mana saya melihat kebanyakan you all telah mula mencintai diri sendiri. Masya Allah. So when you love yourself kan, dia adalah satu permulaan yang sangat baik untuk kita bergerak ke next steps ya. Ada saudara kita bertanya sebelum ni saya nak baca dulu soalan sahabat kita ni. Salam Tuan, tumpang tanya bagaimana nak bina self capability bagi individu yang mudah rasa down bila berhadapan dengan ujian dan cabaran. Tepat soalan ni, yang mana saya nak bercerita tentang kita punya self awareness ni. Self awareness ni ialah satu proses untuk kita kenal diri kita, Tuan Ahmad, di mana saya sarankan Tuan Ahmad dengar balik YouTube saya daripada 1 hingga ke YouTube ke live ke-12 yang banyak saya berkongsi tentang how do we kenal diri kita daripada kegagalan kita, bagaimana kita nak move forward, bagaimana kita nak mencintai diri kita. Apa lagi yang saya cerita sebelum ni bagaimana kita bagaimana kita ingin untuk bekerjasama dengan orang lain, how do we mengatasi fear. Apa lagi saya cerita? Saya juga cerita bagaimana nak move on. Saya juga cerita macam mana kita identify sabotage diri, apa yang kita harus buat bila mana kita menghadapi cabaran, apa lagi beberapa cara-cara kita
mengenal fears, betul tak? Jadi selama 12 hari yang pertama ni, saya telah pun bercerita tentang semua topik-topik yang membawa kita lebih kenal diri kita. Jadi itulah orang yang efektif ni, dia selain mempunyai capability ataupun serba kebolehan yang sangat tinggi, dia juga sangat mengenal diri sendiri. Ya, that is very important sebab bila kita kenal sendiri, kita dah mula boleh mengambil langkah-langkah baru untuk kita mengatasi semua isu-isu yang kita ada. Okey, itulah sifat yang kedua. Kepada sahabat Instagram, I hope you can hear, ya, insyaAllah ya. I am actually live dekat dua medium, Facebook page saya dan juga Instagram dan juga page Prof Mohaya ya. Tetapi walau bagaimanapun saya cuma mampu menjawab soalan-soalan sahabat-sahabat ataupun membaca komen-komen kalian di page saya sahaja. Jadi it'd be nice if you can just drop your questions on my page, yeah. Okay, so that is my tips on being effective to know yourself ataupun mengenal diri kita dan mempunyai kesedaran yang sangat tinggi. Kita tak nak sedar tentang orang lain, kita ingin sedar tentang diri kita. Sedar diri kita ialah dengan bertanya soalan-soalan yang sangat strategik yang pernah saya bertanya kepada sahabat-sahabat semua dalam sharing live saya sebelum ni. Dah 13 hari kita live termasuk pada hari ni. So you can check back all my previous video dekat YouTube juga, Cik Ahmad, ya, Ahmad Aiman. Check my YouTube. You can rewind balik semua ni, insyaAllah. And if you have further question, bolehlah saya jawab insyaAllah ya. Okay, so saya nak pergi kepada sifat ketiga orang-orang yang efektif ni. Dan kebanyakan orang yang saya lihat yang mana sangat efektif, mereka mempunyai sifat ingin tahu yang sangat mendalam. Sifat ingin tahu ataupun curiosity yang sangat mendalam. Sifat ingin tahu dan sibuk ialah dua perkara yang berbeza ya sahabat-sahabat. Sibuk ialah benda-benda yang tak memberi manfaat. Sifat ingin tahu ialah untuk kita mendalami ilmu, untuk kita jauhkan daripada assumptions ataupun assumption bahasa Melayu ialah bagaimana kita nak translate Siapa yang boleh tolong saya assumption kat sini tu apa? Kita assume lah, kita assume. Kita tak nak, jadi kita nak curious ni, kita nak berdasarkan pada fakta. Bila kita assume, dan saya ingat balik masa awal-awal dalam alam pekerjaan ni, banyak assumption datang daripada budaya kita yang assume ya, andaian. Thank you Zika Hamsan. Andaian-andaian ataupun tanggapan yang berbentuk emosi. So people who are curious ialah merupakan orang-orang yang mempunyai minat untuk mendalami ilmu dan mempunyai fakta dalam berkomunikasi, dalam membuat kesimpulan, dalam membuat andaian yang sangat jelas. Jadi untuk kita menjadi orang yang efektif, saya sarankan kepada semua sahabat-sahabat kita mulai mendalami ilmu in whichever topic ataupun you all punya passion dalam kehidupan, supaya dengan lebih mendalam ilmu you all membuat kesimpulan atau apa-apa recommendation menggunakan fakta yang sangat jelas. Yeah? That is my third tips untuk menjadi orang yang sangat efektif. Jadi saya ulang first tips ialah mempunyai kebolehan yang sangat tinggi, iaitu mempunyai competence yang sangat tinggi. Dan kita dah belajar sebelum ni ada 4 jenis learning kita nak ke arah competence yang unconscious. Kita competent secara tak sedar. Okay, that comes with 70%. Kepada sahabat-sahabat yang ingat formula 10, 70, 20, ingat ilmu 10%, kita mengamalkan 70% dan kita mendapat feedback daripada orang yang lebih bijak dalam topik tersebut, iaitu 20%. Saya yakin kalau you all buat benda ni dengan istiqamah, dengan apa-apa bidang yang you all ceburi, tak kisah sama ada dalam bidang pekerjaan ataupun you all punya role dalam kehidupan,
sebagai ibu, sebagai ayah, sebagai anak dan sebagainya, you will be capable if you are focused on continuously practice apa ilmu yang you dapat. Okay. Cik Nur Sharmila, I really suggest tengok balik video saya. I think some of your concern ni saya dah pernah menjawab sebelum ni. InsyaAllah just rewind balik saya punya YouTube. Okay, perkara kedua yang saya cakap tadi ialah self-awareness. Banyak topik-topik kita 11 hari, 12 hari sebelum ni telah pun saya kupaskan. So please tengok balik YouTube saya, Adam Chandran, Business and Life Coach. InsyaAllah saya dah menjawab some of your understanding on self-awareness. Okay, perkara ketiga yang baru saya sentuh ialah sifat ingin tahu yang sangat mendalam. Bukannya sibuk, tetapi sifat ingin tahu dan sibuk ialah dua perkara yang berbeza. Sifat ingin tahu ialah orang yang ingin membuat andaian ataupun kesimpulan menggunakan ilmu yang berfakta yang sangat jelas. Okay, dan sentiasa mendalami ilmu dalam apa-apa role kehidupan, bidang pekerjaan, minat dan sebagainya supaya kita menjadi orang yang berilmu. Okay, that is being curious. Now, perkara keempat ni saya ingin cakap juga, which is mungkin disalah anggap oleh setengah orang, iaitu being assertive ataupun tegas. Orang yang efektif ni, dia tahu bila nak cakap no, bila nak cakap yes. Kenapa sangat penting? Sebab dalam hidup ni, bila kita jelas kita nak mencapai sesuatu objektif, kita kena buang perkara-perkara yang tidak memberi manfaat ke atas 24 jam yang Allah telah kurniakan pada kita. Maksudnya dengan 24 jam yang you ada, you need to learn to say no. Mungkin ada kawan yang nak pergi ke somewhere yang mungkin tak memberi manfaat, you have to learn to say no. Mungkin ada kawan yang nak mengadu domba, nak bergosip, you have to learn to say no. Okay, ada juga kerja yang mungkin tidak memberi impact, you have to learn to say no. Jadi assertive ni sangat penting, especially untuk orang yang akan sentiasa mendapat role-role baru dalam kehidupan. Contohnya dalam maybe your first 20, maybe your 20s kan, kebanyakan kita ni sibuk bekerja. Your 30s mungkin mempunyai family yang mana role akan bertambah daripada seorang wanita kepada seorang isteri, kepada seorang ibu, daripada seorang pemuda akan menjadi seorang suami, akan menjadi seorang ayah, insya-Allah. Jadi dengan role yang bertambah ni, kita tidak boleh melayan waktu yang kita ada ni seperti kita dalam zaman teenagers, dalam zaman kita punya 20s. Kita kena cakap no kepada satu perkara. That is how you maximize your 24 hours. Jadi 4 sifat yang pertama ni sangatlah penting. Saya ulang lagi sekali kepada sahabat-sahabat, being highly capable, sangat serba kebolehan. Apa-apa yang you nak buat dalam kehidupan, jadilah orang yang sangat hebat. Aim to be highly competent in apa-apa perkara yang you nak buat. Tak kisah apa-apa role, minat dan sebagainya. Kedua, mempunyai self-awareness yang sangat tinggi. Kepada semua sahabat-sahabat kita yang pernah mengikuti saya rasa you all understand what I'm talking about. Sifat ketiga ialah curiosity yang sangat tinggi. Keempat, tegas dalam menentukan apa yang memberi manfaat dan apa yang tidak memberi manfaat pada you all. Sifat kelima ialah optimistic. Optimistic ni sangat penting. It is very important untuk optimistic sebab challenges ni salah satu perkara yang sangat lumrah dalam kehidupan. Namanya pun manusia. Jadi ada kalanya kita akan naik, ada kalanya akan turun. Contohnya dalam seminggu ni saya diuji dengan ibu saya yang sakit, terpaksa melakukan surgeries dan saya mengambil peluang ini untuk optimistik dan bersangka baik pada Allah, untuk melihatnya sebagai cara untuk saya mendekatkan diri dengan Allah, untuk melihat ini cara saya untuk memaksimalkan waktu yang saya ada supaya saya dapat balancekan untuk fokus pada mak saya, fokus pada anak-anak saya, pekerjaan saya dan sebagainya. Jadi optimistic is important sebab ada je family yang mungkin negatif, ada yang mungkin pasangan hidup kita yang negatif, ada yang mungkin ada cabaran dengan pekerjaan. Mungkin hari ni kita dapat ilmu, kita rasa positif, excited, besok kita akan rasa negatif balik. Jadi kita kena sedar bahawa optimistic ni adalah satu sifat-sifat yang kena ada untuk kita menjadi sangat efektif. Boleh follow sahabat? Sebab
senang untuk kita complain, I can't do that, I can't do this. Jadi kita kena reprogram kita punya brain ni untuk melihat setiap problem sebagai cabaran, sebagai peluang untuk menjadi lagi hebat, sebagai peluang untuk mendekatkan diri dengan Allah. Jadi kita tukar kita punya meta program ni ke arah menjadi orang yang hebat sahaja dengan setiap cabaran yang kita ada. Jadi sifat kelima ialah being optimistic. Okay, sahabat-sahabat boleh follow so far. Now, sifat keenam ni yang saya ambil daripada orang-orang yang saya rasa sangat produktif ataupun sangat efektif ialah sifat untuk memaafkan. Sifat untuk memaafkan dia tidak membantu. And it is very common especially kalau kita dalam alam pekerjaan. Mungkin kita mempunyai isu dengan colleagues, mungkin kita ada isu dengan patient ataupun customer, kita ada issues dengan kita punya suppliers. Jadi holding grudges dia tidak akan membantu kita. Dia ialah perkara yang paling tak efektif, perkara yang membuang masa. Okay, dia bukan sahaja akan menjahanamkan silaturahim, dinamik antara kumpulan dan sebagainya. Therefore, please learn to forgive. Please learn to forgive sebab itu ialah satu sifat kita untuk lebih dekat dengan Allah, yang mana Allah ialah ya afu, ya tawab, yang mengampunkan dosa. Jadi apakah lagi kita ni manusia tak belajar untuk memaafkan sesiapa saja. Itu ialah sifat keenam. So far saya dah buat berapa sifat sahabat-sahabat. Siapa nak recap ni? Saya pun dah tak ingat. Siapa nak recap? Okay, let's ulang lagi sekali. Jadi highly capable, highly competent. Kita nak ke arah unconscious, competent dengan mengamalkan 70% dan mencari feedback dengan orang yang lebih hebat daripada kita. Kedua, mempunyai kesedaran yang sangat tinggi. 12 hari pertama, kita telah pun membuat topik-topik untuk mengenal diri kita dengan lebih baik. Ketiga, sifat ingin tahu yang cukup mendalam. Bukan sibuk sifat ingin tahu yang cukup mendalam. Saya ulang banyak kali benda yang sama. Keempat, tegas untuk bercakap no kepada perkara-perkara yang tidak memberi manfaat, perkara-perkara yang menjauhkan kita daripada Allah, perkara-perkara yang merosakkan silaturahim kita dengan orang-orang yang kita sayangi, perkara yang menjadikan kita lemah, perkara yang menjadikan kita lara dengan ujian dunia. Jadi kena assertif, kena cakap no kepada perkara-perkara sedemikian. Okey, sahabat-sahabat Facebook, alhamdulillah Puan Nolinda Jamal ni memang student yang sangat highly competent dan dia memang ambil nota. Tak sabar satu hari nanti I want to see you presenting pula Puan Nolinda Jamal jadi trainer pula. Boleh ke? Puan Nolinda Jamal, that is my challenge to you. Okay. Now, optimist. Dah cakap optimist, assertive dah cakap, optimistic dah cakap dah. Sekarang nak cakap tentang being independent ataupun kita tak berpaut pada makhluk. Kita sangat jelas independent tu, bagaimanakah kita nak mencari independent. Sangat penting untuk kita mencari independent. Kita harus mempunyai garis panduan. Dalam bahasa Inggerisnya dipanggil sebagai guiding principle. Guiding principles ni harus diolah oleh kalian sendiri sebab setiap situasi yang kita ada kat dunia ataupun setiap cabaran yang kita ada kat dunia memerlukan principle guidance. Contohnya kalau katakan dalam silaturahim, apakah guiding principle? Pertama, kita jadi sangat close dengan family kita. Untuk yang perempuan ataupun lelaki, hanya dengan orang-orang yang maksudnya jauhkan daripada folk prioritas yang bukan mahram dan sebagainya. Ketiga, kita ikut urutan, contohnya macam Allah dulu, Rasul, kepada yang belum kahwin, ibu, dan kepada isteri yang kepada wanita yang telah berkahwin, kepada suami. So itulah guiding principle, contoh yang saya boleh berilah. Jadi kalau orang yang efektif ni, dia tidak mudah di-influence ataupun dipengaruhi oleh orang lain. Dia boleh mendengar, dia boleh mendapat feedback, dia boleh mengambil pendapat, tetapi dia merupakan orang yang sangat independen dalam pemikiran sebab dia tidak mudah
menjadi macam lalang lah, ke sana, ke sini, ke sana, ke sini kan, sebab dia tidak mempunyai garis panduan. Jadi kalau orang yang jelas, dia mempunyai independent dari segi thinking dengan mempunyai garis panduan yang sangat jelas dalam kehidupan, dalam setiap aspek kehidupan. Boleh faham ya? Contohnya saya bagi guiding principle tentang pembelajaran anak-anak saya ya. Sebagai contoh kepada yang mungkin parents kat sini lah. Bagi saya prioritaskan sewaktu anak saya kecil, ilmu Allah dulu. Pastikan kenal Allah dulu. Itu saya punya rukun pertama ataupun guiding principle yang pertama. Kedua, pastikan mereka mempunyai keyakinan yang sangat tinggi dengan Allah. Ya, sentiasa mendekatkan mereka dengan ilmu-ilmu Quran, ilmu-ilmu sunnah. Walaupun mereka kecil, saya buat saja, saya anggap mereka seperti orang dewasa dan jadikan dia sebagai satu prinsip dalam setiap aspek kehidupan. Ya, so itu contohlah ya, contoh kita nak jadi independen dalam kita nak mendidik anak bagi saya lah. Ya, dan lepas tu saya fokuskan kepada akademik. Contohnya macam anak yang lebih suka bahagian kreativiti, saya mungkin bagi lukisan. Yang macam lebih suka kepada bahagian logik, macam anak saya yang sulung ni, saya bagi matematik. Jadi melihat kemampuan mereka dan juga, tapi walau bagaimanapun mereka ni pembelajaran mereka diutamakan dengan Quran dan juga ilmu-ilmu sunnah. Itu contoh saya membuat guiding principle tentang pendidikan anak-anak. Okey, contohnya apa? Saya tak memberikan mereka gadget. Apa lagi? Saya tak memberi mereka peluang untuk tengok TV. Saya fokuskan setiap waktu yang mereka ada dipenuhi dengan membaca Quran, dipenuhi dengan menghafal Quran, dipenuhi dengan sunnah-sunnah Rasulullah SAW, supaya mereka membesar dalam keadaan menjadi orang yang bermanfaat. Itu contoh guiding principle dalam topik parenting saya lah. Okay. Dalam pekerjaan pun kena ada guiding principle. Dalam kewangan kena ada guiding principle. Kita nak jadi tangan yang memberi ke kita nak jadi tangan yang meminta. Itu pun kena ada prinsipal. Semua ni ada prinsipal. Sedekah, bagaimanakah prinsipal? Kita pun kena ada prinsipal. Okey, kita nak sedekah dengan siapa dulu? Family dulu, lepas tu dengan orang yang susah-susah, anak yatim. Semua ni kena ada prinsipal. So bila kita ada prinsipal, insya-Allah kita akan jadi orang yang sangat jelas. Kita tak mudah dipengaruhi dengan banyak sangat thoughts yang ada di dunia ni, ya, yang mana mungkin dia tak seiring dengan apa yang kita nak capai dalam kehidupan. Okay, so kita dah cakap 6 sifat-sifat so far ya. Any feedback? Semua faham? Instagram friends? Alhamdulillah. Okay, saya nak yang seterusnya. Kita nak menjadi orang yang respectful, ya. Respectful. Kenapa sangat penting untuk kita menghormati, ya? Sebab satu, of course sebagai orang Islam, itu ialah satu sifat yang tidak boleh kita compromise lah untuk kita menghormati, ya. Ya, ada je banyak keadaan yang mungkin kita rasa ada yang nak menjatuhkan kita, ada yang akan memberi tomahan-tomahan negatif. Jadi bila kita respectful kepada diri kita, kita respect dengan diri kita dengan seperti yang baru-baru ni sahabat-sahabat telah menulis surat cinta kepada diri sendiri kan. So when you write surat cinta tu, dia penuh dengan bahasa-bahasa yang cukup indah, bahasa-bahasa yang cukup menyentuh jiwa. Cuba kita buat perkara yang sama kepada orang-orang lain. Kita buat kepada keluarga kita, adik-beradik kita. Kita mungkin mempunyai pendapat yang berbeza, ya. Kita mungkin mempunyai nilai kehidupan yang berbeza. Tetapi bagi saya rasa kita harus mempraktikkan kecintaan kepada diri kita dan juga kepada orang lain. Yang mana sifat ya wadud, ya Allah yang sangat mencintai kita kan. Jadi kita praktis ni. Dan salah satu cara saya buat ni ialah setiap hari saya cuba berzikir 1000 kali. 1000 kali nama Allah ya wadud, ya wadud, ya wadud. Dan saya juga merasa
perbezaan dalam diri saya sendiri, dan isteri saya pun dapat rasa, dia memberi saya 20% feedback, dia pun merasa bahawa dia dapat melihat perbezaan terhadap saya react kepada any situation yang mungkin negatif. Ada yang positif, contohnya lah kita pergi restoran, ada waiter yang mungkin kurang sopan contohnya. Kita tak rasa impactful tau dengan apa yang dia buat. Dan kita tunjuk balik akhlak yang baik. Apa khabar? Sihat? Kita reversekan keadaan tersebut. Kita jadi respectful. Kita jadi respectful. Trust me, when you're respectful towards others, it means that you are being respectful to yourself. Kita anggap diri kita ni, kita punya unconscious. Unconscious kita ni bawah 7 tahun. Kalau kita sayang diri kita treat diri kita seperti cara kita treat anak-anak, cara begitulah kita treat orang-orang lain juga, ya. Itu sifat yang ke-8 ya sahabat. Saya pun dah tak ingat. Saya ikut apa yang saya dah plan to cakap. Jadi you all keep track in terms of numbers. Okay. Seterusnya ialah salah satu sifat orang yang efektif ialah dia sangat truthful. Mempunyai integriti yang sangat tinggi, ya. Dan dia perkara yang harus kita amalkan sebagai orang Islam, sebab bila mana you all truthful dalam apa-apa situation yang sangat sticky, kita tak akan rasa kita tengah betray sesiapa, termasuk diri kita lah. Jadi bagi saya sangat penting untuk kita mempunyai sifat truthful. Rasulullah merupakan seorang as-siddiq, kan. Jadi kita cuba praktis semua ni, ya. Kita jangan kata nak tipu sunat, semua tu jangan. Dia lama-lama dia akan jadi satu penipuan yang besar lah bagi saya. Jadi saya nampak orang yang sangat efektif ni, dia selalunya sangat tepat, dia sangat truthful. Dan sebab kenapa dia truthful? Sebab itulah perkara yang betul, ya. Alright, so let me pause for a while untuk mengambil soalan-soalan yang mungkin sahabat-sahabat kita ada kat sini, ya. So far boleh follow, faham, ya. Kalau tak faham, please ask me questions. Dalam beberapa minit yang kita ada balance nanti ni, insyaAllah saya boleh clarify lah some of your question ni, ya. And the last sifat yang ingin saya berkongsi pada hari ini ialah being fair. Being fair ialah satu sifat ciri-ciri orang yang saya rasa efektif. Kenapa, ya? Sebab inilah satu konsep yang agak universal, kan. Konsep being fair ni ialah konsep universal. Ialah of late ni kita banyak mendengar perkara-perkara yang tak adil lah, perkara-perkara apa semua ni. So somebody have to make a difference. Jadi saya melihat some of my oldest teachers, some of my previous superiors dan sebagainya dalam pekerjaan semua ni adalah orang-orang yang sangat fair. Orang yang sangat fair dan berani membuat perkara yang betul. Dan kita kena konsisten dalam kita melayan sesiapa saja, especially your staff. Jangan ada sifat kita nak berat sebelah dan sebagainya, ataupun dengan anak-anak kita nak berat sebelah, dengan staff-staff kita nak berat sebelah. Kita harus fair. Sebab perkara ini akan menjadi satu sifat untuk mereka pula, ya. Cik Farah bertanya, apakah sifat ya wadud itu adalah sifat Allah yang mencintai. Jadi saya suka berzikir ya wadud sebab saya ingin develop untuk mencintai sesiapa saja, ya, kerana Allah. Okay. Okay, jadi sangat penting untuk kita sedar bahawa ini merupakan satu perjalanan yang kita harus improve from day to day. Write down all these things. Banyak lagi list yang boleh saya share. Mungkin the next topic saya akan kupaskan lebih lanjut lagi. Tapi these are some of my early sharing yang mana saya observe. Kalau orang yang efektif ni mempunyai ciri-ciri seperti mana yang setelah sebut tadi, yang mana mereka pandai menggunakan waktu yang mereka ada dalam 24 jam ni untuk berjaya dalam setiap aspek kehidupan, setiap peranan yang mereka ada sebagai ibu, sebagai pekerja, sebagai suri rumah, sebagai isteri, dan macam-macam lagi lah tanggungjawab kita kat dunia ni. Jadi beberapa sifat yang saya nyatakan ni, saya ambil daripada beberapa orang yang saya kenal dalam kehidupan saya, yang datang daripada alam pekerjaan, keluarga dan sebagainya, ya. Okay. So, any questions so far?
Puan Nurina Jamal, Masya Allah. Thank you for your note taking, Masya Allah. Jadi kepada sahabat-sahabat kita yang first time join me, please go to my YouTube, tengok balik semua video-video tentang beberapa topik yang pernah saya lakukan sebelum ni. Antaranya yang saya ingat sekarang ni ialah bagaimana kita mengatasi fear ataupun ketakutan, bagaimana nak move on dalam kehidupan, bagaimana ingin kenal pasti cara-cara kita sabotaj diri kita sendiri, apa lagi bagaimana kita nak menangani fears. Satu, kita identify fears. Kedua, bagaimana kita nak menangani fears yang kita ada. Bagaimana topik untuk kita kenal diri kita. Saya buat 2 hari topik ni, dan yang sebelum ni ialah kita menulis surat cinta kepada diri kita dan tips-tips kita mencintai diri kita. So Alhamdulillah, today saya dah share beberapa sifat yang untuk menjadi orang yang efektif, dari kita menjadi orang yang highly competent, sangat capable dalam setiap aspek kehidupan, mempunyai sifat kesedaran yang sangat tinggi terhadap diri kita, bukan pada orang lain tetapi diri kita, ya. Mempunyai sifat ingin tahu yang cukup mendalam, membuat kesimpulan ataupun assumption yang bukan emosi tetapi mengandaikan kesimpulan dengan berfakta ataupun dengan berilmu. Sangat penting untuk kita menjadi orang yang sangat berilmu dan sentiasa mempunyai sifat ingin tahu dalam topik-topik yang kita minat, dalam peranan yang kita ada. Sebagai parents, kita kena ada ilmu parenting. Sebagai hamba Allah, kita kena ada ilmu untuk menjadi seorang hamba Allah. Sebagai guru, kita kena ada ilmu untuk menjadi seorang guru. Sebagai ibu, sebagai pekerja, kalau dalam bidang pekerja lagi luas, ya, macam-macam bidang dan pekerjaan yang kita ada, kita kena dalami ilmu tu. Kita kena passionate. Setiap orang mempunyai 24 jam, setiap orang mempunyai 7 hari seminggu. Jadi ada antara kita yang lebih baik daripada kita, mungkin dia lebih efektif dalam menggunakan waktu mereka. Jadi inilah sifat-sifat yang saya capture lah, ya. Lepas tu assertive, ya, assertive tu tegas, say no kepada benda yang tak memberi manfaat. Kita independent dengan membuat guiding principle ataupun garis panduan dalam setiap topik. Kita belajar untuk menulis garis panduan. Seperti contoh yang telah saya beri tadi, kita harus optimistik dalam setiap situasi, tak kisah negatif ataupun dalam keadaan positif pun kita optimistik, negatif pun kita optimistik. Dengan optimistik, insyaAllah we can always fokuskan kita punya brain ni untuk fokus pada mencari solution, ya. Memaafkan sebab kita tak ada masa, kita tak nak buang emosi kita, ataupun kita tak nak membuang bateri yang kita ada ni, energi yang kita ada ni dengan nak keladak, dengan nak benci, dengan nak tidak memaafkan orang. Satu emosi yang rugi akan menjadi emosi yang rugi jika kita spend time dengan kita nak mempunyai grudges ataupun nak berdendam, ya. Membuang masa, sahabat-sahabat, percayalah dia tak memberi manfaat langsung. Saya pernah mempunyai sifat ni dan saya belajar memaafkan. Masya Allah, tabarakallah, dia telah memberi satu sinar kehidupan yang cukup indah, ya. Lepas tu being respectful kepada diri kita, kepada anak-anak kita yang masih kecil, kepada sesiapa saja kita respect mereka sekalian, Lagi apa? Truthful, sentiasa benar, dan yang terakhir ialah being adil ataupun being fair, ya. Jadi itu saja. Saya nampak tidak ada apa-apa soalan daripada sahabat-sahabat kita. Well, if you have any question, you can always DM ataupun FB message saya, ya. Actually ramai sahabat-sahabat yang bertanya soalan-soalan lain. Saya tidak ada masa untuk kupas topik-topik pada hari ini. InsyaAllah kalau diizinkan oleh Allah, saya akan mengupas some of this in upcoming topics lah. InsyaAllah saya pun dah align dengan you all hari tu. Saya akan buat sekurang-kurangnya 3 hari seminggu. Last week was not a convenient time. Saya bekerja ke hospital setiap hari. Sekarang saya tengah uruskan masa saya dengan lebih baik. InsyaAllah saya akan mulai sekurang-kurangnya 3 hari seminggu. Okey, sahabat-sahabat, Alhamdulillah
finally dapat jumpa you all semua pada hari ini. So please share to everyone, share to your loved one, kepada si isteri, share kepada si husband, kepada sahabat semua yang mempunyai sahabat-sahabat lelaki, share. The more you share, insyaAllah, the more they benefit as well. We need partnership between lelaki dan juga perempuan, insyaAllah. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.